Pamiarsa, rahinan jagat Galungan miwah Kuningan, pelayanan sistem administrasi manunggal satu atap Samsat ring UPTD Pelayanan Pajak dan Retribusi Daerah Provinsi Bali, samian kabupaten kota kantun kabungkas kadi ketahnyane, rumasuk jam operasional anutin hari kerja. Kepala UPTD Pelayanan Pajak dan Retribusi Daerah PPRD Provinsi Bali, Samsat ring Tabanan, I Ketut Sadar ngwedarang, nemoning pangrauh libur rainan jagat Galungan sane kakawitin tanggal 1 kantos 3 Agustus, layanan Samsat pamekas ring tanggal 1 kantun kabungkas sakadi ketahnyane. Layanan Samsat wantah tutup ring tanggal 2 utawi nemoning rainan jagat Galungan miwah 3 Agustus ritatkala Umanis Galungan. Layanan pacang kabungkah malih ring tanggal 4 Agustus. Putusan inucap anutin surat edaran nomor 1622 tentang layanan Samsat. Punika mawinan ring tanggal 1 UPTD PPRD Provinsi Bali Tabanan kramane kantun sida naur swadarma naur pajak kendaraan bermotor. Selanturnyane pajak kendaraan sane jatuh tempo ring tanggal 2 miwah 3 Agustus, kendaraan inucap nenten kakeniang denda administrasi. Napi malih rauhe mangkin sampun mamargi program pemutihan denda pajak kendaraan bermotor ngawit tanggal 12 Juni sane lintang, kantos 31 Agustus warsa 2023. Manik Bisnis Bali nguningayang.